Amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran Al-Asma'ul Husna siri yang ketiga. Pelajaran Al-Asma'ul Husna siri yang ketiga. Mengingat kertas hari ini agak panjang, 6 muka surat, kita langsung saja kepada topik. Beribadat tidak sempurna tanpa ilmu Al-Asma'ul Husna. Ibadat kita kepada Allah tak akan sempurna bila kita tidak ada pengetahuan tentang Al-Asma'ul Husna. Beriman kepada nama-nama Allah dan sifat-sifatnya, beriman kepada nama-nama Allah dan sifat-sifatnya termasuk ke dalam salah satu rukun daripada rukun-rukun iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaitu beriman akan kewujudan Allah, beriman akan rububiyahnya, beriman akan uluhiyahnya, dan beriman akan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Sebagai contoh, iman kepada Rasul sempurna tak bila pada masa yang sama kita tolak ucapannya atau hadisnya? Tak akan sempurna. Iman kepada hari akhirat atau hari kiamat sempurna tak apabila kita tolak berhisab? Siratal mustaqim? Tak. Macam itulah beriman pada Allah tak akan sempurna apabila kita tak beriman kepada nama-nama dan sifat-sifat Allah. Mentauhidkan nama-nama dan sifat-sifat Allah termasuk ke dalam salah satu daripada 3 jenis tauhid, iaitu tauhid rububiyah, mengesahkan perbuatan-perbuatan Allah; tauhid uluhiyah, mengesahkan Allah dalam ibadat, yakni hanya Allah yang berhak disembah; tauhid asma wa sifat, mengesahkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya. Kedudukan tauhid asma wa sifat, kedudukan tauhid asma wa sifat dalam Islam sangat tinggi, sangat agung dan sangat penting. Seseorang tidak mungkin dapat beribadat pada Allah dengan sempurna sehingga dia benar-benar mengetahui nama-nama Allah dan sifat-sifatnya. Sebab hanya dengan demikian barulah kita mampu, sebab hanya dengan demikian barulah dia mampu beribadat kepada Allah ala basirah. Tolong ulang. Ala basirah maknanya beribadat dengan ilmu pengetahuan. Hadirin dan hadirat, kata para ulama, ibadat akan sia-sia bila kita tak faham. Tolong ikuti. La ilma bila amalin wala ibadata bila tafaqquhin. Tidak ada guna ilmu tanpa amal, tidak ada guna ibadat tanpa kefahaman. Jadi sepatutnya kita apabila membaca ayat-ayat atau bacaan-bacaan dalam qiyam Al-Fatihah, surah, doa-doa di dalam atau zikir dalam sujud, di dalam ruku, ketika i'tidal, sepatutnya kita faham walaupun pada garis besarnya. Itu maksudnya. Paling kurang kita faham yang kita sedang berada di hadapan yang Maha Agung. Itu sebabnya mata tidak akan liar. Itu sebabnya mata disuruh sangat agar ditujukan ke tempat sujud, agar konsentrasi. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha.
Wazarul ladzina yulhiduna fi asma'ih. Sayujzauna ma kanu ya'malun. Hanya milik Allah al-asma'ul husna, maka berdoalah atau bermohonlah kepadanya dengan menyebut al-asma'ul husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Ungkapan dalam ayat wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya, maksudnya janganlah dihiraukan orang-orang yang menyembah Allah dengan nama yang tidak sesuai dengan sifat-sifat dan keagungan Allah, atau dengan memakai al-asma'ul husna tetapi dengan maksud menodai nama Allah atau mempergunakan al-asma'ul husna untuk nama-nama selain Allah. Seperti orang-orang penyembah berhala menamakan berhala mereka dengan Al-Aziz, yang dipanggil dengan Uzza, menamakan berhala mereka dengan Munat dari kata Mannan. Jadi kesimpulannya, beribadat tidak akan sempurna tanpa ilmu tentang al-asma'ul husna. Ketundukan kita kepada Allah, itu makna asal ibadat. Ketundukan kita kepada Allah dengan sebenar-benar tunduk, berserah diri. Ada tak kaitannya dengan pengiktirafan kita akan keagungan dan kebesarannya? Yes, keagungan kebesarannya, kepatuhan dan ketaatan kita kepadanya tak sedikit pun membangkang. Ada tak kaitannya bahawa dia telah cipta kita dan dia mengadakan segala keperluan kita? Yes, itu semua al-asma'ul husna. Dengan keyakinan itu semua membuat kita akan beribadat dengan lebih sempurna. Berdoa kepada Allah. Di dalam ayat tersebut kita disuruh agar fad'uhu biha. Fardu'uhu, berdoalah, memohonlah kepadanya biha, dengan menyebut al-asma'ul husna. Berdoa kepada Allah dengan al-asma'ul husna. Kita disuruh oleh Allah agar berdoa kepadanya dengan menyebut al-asma'ul husna. Perintah dalam ayat ini mencakupi dua jenis doa. Pertama namanya doa masalah. Yang kedua namanya doa ibadat. Tolong ulangi, doaul masalah, doaul ibadah. Kita disuruh berdoa kepada Allah dengan menggunakan dengan al-asma'ul husna. Yang dimaksudkan dengan doa ada dua. Doaul masalah, iaitu kita berdoa, kita menyebut masalah kita sambil meminta atau memohon. Satu lagi doaul ibadah, kita berdoa kepada Allah yang tidak diikuti dengan permintaan. Itu namanya doaul ibadah. Okey, penjelasannya. Maksud doa jenis ini, yakni doaul masalah, berdoa atau memohon sesuatu hajat kepada Allah, sama ada agar mendapat kebaikan atau agar terhindar dari musibah. Lalu kita menyebut di hadapannya nama-nama Allah yang bersesuaian dengan hajat yang kita pohonkan.
Seperti umpamanya kita berdoa, tolong ikuti, Ya Ghafur, Ighfirli, wahai yang maha pengampun, ampunkanlah dosa-dosaku. Ya Rahman, Irhamni, wahai yang maha penyayang, sayangilah aku. Ya Razzaq, Urzuqni, wahai yang maha pemberi rezeki, limpahkanlah rezeki kepadaku. Ya Hafiz, Ihfazni, wahai yang maha memelihara, peliharalah aku, dan lain-lain. Ini cara yang paling baik. Allah Subhanahu Wa Taala memiliki nama yang paling popular, ada 99. Antara satu dengan lain nama, betul tak mempunyai nama yang berbeza, memiliki makna yang berbeza. Oleh sebab itu, apa saja yang kita minta, sesuaikan memanggilnya dengan nama yang bersesuaian dengan apa yang kita minta. Nah, bila ditanya macam mana Ustaz bila tak boleh pasang, macam mana Ustaz bila kita tidak pakar dalam memasangnya, sebut saja Ya Allah, dah cover dah. Ya Rabb, dah cover dah. Atau apa saja, atau panduan yang paling mudah, ada dua nama Allah yang cover semua Al-Asma'ul Husna, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Tolong ulangi, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Birahmatika Astaghith, wahai yang maha hidup, wahai yang mengurus makhluk terus menerus tanpa henti, dengan berkat rahmatmu, lindungilah aku dari segala malapetaka. Kata ulama akidah, bila kita sebut dua nama itu, seolah-olah kita sebut semua Al-Asma'ul Husna, sebab di dalam Ya Hayyu tersirat di dalamnya, tercakup di dalamnya semua sifat-sifat zatiyah Allah. Bila kita sebut Ya Qayyum, tercakup di dalamnya semua sifat fi'liyah Allah. Kita dah bahas ini pada buku 1 ketika membahas Ayatul Kursi dan Tauhid, atau Tauhid dan Ayatul Kursi. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, di dalam Ayatul Kursi yang dipanggil sebagai penghulu semua ayat, betul tak ada dua sifat itu atau nama itu bagi Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dia terdapat di dalam penghulu semua ayat, yaitu Ayatul Kursi. Pagi tadi Ustaz terbaca ada dua pendapat tentang Ayatul Kursi. Pendapat yang pertama, ayat 255, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sampai wa huwal aliyyul azim. Ada pula pendapat, supaya Ustaz beritahu ini bukan nak buat kita jadi confused. Bila kita dengar nanti orang cakap, kita dah ada maklumat tentang ini. Apa dia lagi Ustaz? Ayatul Kursi, ada yang menamakan Ayatul Kursi selain ayat 255 juga dua ayat berikutnya, 256, 257. Ada yang mengatakan Ayatul Kursi itu 3 ayat. Ada yang mengatakan 1 ayat. Tapi untuk pengetahuan, yang paling popular dan majoriti jumhurul ulama cenderung kepada pendapat yang pertama, iaitu ayat 255 sahaja. Tak, maklumat ini bukan tak buat kita confuse. Bila kita dengar, kita tak heran lagi dah bahawa, tapi yang jelas, apa yang diamalkan oleh orang kita sebenarnya kurang kena. Menambahkan wa ilahukum. Wa ilahukum, tak ada yang mengatakan itu Ayatul Kursi.
Mengapa wa ilahukum ilahu wahidul la ilaha illahu rahmanir rahim, Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum? Tak pernah datang dari Nabi wa ilahukum menyuruh agar dibaca pada selesai salat fardu. Yang datang dari Nabi, siapa yang membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Ayatul kursi. Ayatul kursi ada berapa pendapat tadi? Dua. 255 saja, itu yang popular dan perlu kita kekalkan. Dan kalau ada yang mengatakan tambah 2 lagi, la ikraha fid din, itu 256, 257 Allahu waliyul ladzina amanu, juga kita boleh terima, sebab itu ada pandangan ulama. Adapun menambah wa ilahukum, itu bukan ayatul kursi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi doa pertama namanya doaul masalah, yaitu kita berdoa kepada Allah sesuatu hajat, sama ada untuk mendapat manfaat atau agar terhindar dari malapetaka, dengan menyebut terlebih dahulu di hadapan permintaan kita nama Allah. Dan yang paling baik, nama itu bersesuaian dengan apa yang kita minta. Umpamanya minta dikasihani, lalu kita gunakan 2 nama Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Irhami. Wahai Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, kasihilah dan sayangilah daku. Boleh tak? Boleh. Namun demikian, bila kita gunakan Ya Rabb, Ya Allah atau Allahumma juga boleh. Hadirin dan hadirat, adapun doa yang kedua namanya doaul ibadah. Maksud doa ini ialah kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan tuntutan setiap nama-nama Allah. Hadirin dan hadirat, mengapa kita memohon taubat kepada Allah? Mengapa? Karena kita tahu dia ada nama Tawwab atau Ghafur, Maha penerima taubat, Maha pengampun. Mengapa kita minta ampun pada Allah? Karena kita tahu dia ada nama Al-Ghafur. Mengapa kita minta taubat atau minta ampunan atau bertobat? Mengapa kepada Allah? Karena kita tahu dia ada nama At-Tawwab, Maha pemberi taubat. Boleh faham? Ha? Mengapa kita taubat? Taubat itu ibadat. Ini yang disebut dengan doaul ibadah. Kita memohon taubat kepada Allah karena dia mempunyai nama At-Tawwab, Maha pemberi taubat. Kita berzikir dengan lidah karena dia mempunyai nama As-Sami, yang maha mendengar. Kita beribadat kepada Allah dengan anggota kita seperti salat, puasa, zakat dan lain-lain, karena dia mempunyai nama Al-Basir. Apa makna Al-Basir? Yang maha melihat. Dan kita, Ustaz buat contoh lain, mengapa minta rezeki kepada Allah? Karena Allah mempunyai nama As-Samad. Dulu Ustaz pernah sebut apa makna As-Samad? Penutup. Sumbat kata kita. Kata orang Kelantan apa? Sumat. Sumat. Sumbat. Dekat-dekat dengan sumat. Simat, sumat maknanya penutup. Itu sebab makna sebenar Allahus Samad. Allah yang menutup segala keperluan umat. Allah yang cover. Bukan hanya keperluan insan, termasuk tak tumbuh-tumbuhan, binatang, malaikat, jin punya keperluan Allah yang cover. Itu makna As-Samad. Oleh sebab itu kita akhirnya minta kepada dia, bukan kepada yang lain. Lebih-lebih lagi, ada tak nama Allah Ar-Razzaq, Maha pemberi rezeki? Oleh sebab itu sangat tidak tepat bila kita memohon rezeki kepada selain Allah, dan syirik hukumnya. Itu namanya doa apa? Doa ibadat. Mendorong kita minta rezeki kepada Allah. Itu namanya doa ibadat. Nah, hadirin dan hadirat, kaedah-kaedah tentang Al-Asma'ul Husna. Bila ditanya apa perlunya kita mempelajari kaedah-kaedah Al-Asma'ul Husna, ini dia. Hadirin dan hadirat, pengetahuan tentang Al-Asma'ul Husna tinggi tak?
Agung tak? Penting tak? Karena pentingnya, kita perlu tak memahami Al-Asma'ul Husna dengan cara yang betul? Lagipun di dalam ayat tadi ada tak larangan dari Allah, jangan kamu ikuti orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Ada tak larangan? Ini yang membuat kita rasa perlu tak mengetahui bagaimana formula atau kaedah-kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna dengan betul. Ini penjelasannya. Karena kedudukan Al-Asma'ul Husna sangat tinggi dan agung di dalam Islam, sebagaimana dinyatakan di atas. Sedangkan cara manusia memahaminya pula, ada yang mengikut cara yang benar, hak, dan ada pula yang mengikuti cara yang salah, batil, disebabkan sikap ta'assub atau fanatik dan jahil, kurang ilmu tentang kaedah-kaedah nama-nama Allah. Allah melarang kita mengikuti jalan orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-nama Allah. Ini sebagaimana firman-Nya. Kita ulang sekali lagi ayat di atas. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. Hanya milik Allah Al-Asma'ul Husna, dan berdoalah atau bermohonlah kepadanya dengan menyebut Al-Asma'ul Husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Atas dasar itulah, agar terhindar daripada kemungkinan penyimpangan tersebut, maka kita wajib mempelajari secara ilmiah dan mengikut kaedah-kaedah yang betul. Kaedah pertama, nama-nama Allah semuanya husna. Apa makna husna? Terbaik atau paling baik. Semua nama-nama Allah mengandungi sifat yang sangat sempurna dan tidak mengandungi kekurangan atau kecacatan walau sedikit. Berikut akan dinyatakan beberapa contoh, seperti nama Allah Al-Hayyu. Apa makna Al-Hayyu? Yang maha hidup. Ia adalah salah satu dari nama-nama Allah. Nama ini mengandung sifat kehidupan yang sangat sempurna. Nama Allah Al-Hayyu mengandungi sifat. Apa sifat yang ada di dalam Al-Hayyu? Al-Hayyu itu nama. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu, hayat. Hayat. Jadi bila ditanya, Al-Hayyu itu apanya Allah? Jawabnya nama. Apa yang tersirat di dalam nama Al-Hayyu? Sifat. Sifat apa? Hayat. Hayat itu sifat. Dan sifat hayat yang ada pada Allah, sifat kehidupan yang sangat sempurna, yang kehidupannya tidak didahului oleh ketiadaan dan tidak pula diakhiri dengan kebinasaan. Sempurna tak? Tidak diawali dengan tiada. Dia sedia ada sejak azali. Dan adanya Allah tidak berakhir dengan kematian atau kemusnahan. Setuju tak kalau Ustaz katakan itu adalah kehidupan yang sangat sempurna? Yes. Kehidupan demikian pasti mengandung segala sifat kesempurnaan, seperti sifat ilmu, sifat kuasa, sifat mendengar, sifat melihat, dan lain-lain. Allahu Akbar. Mengapa dihubungkan kait ilmu, kuasa, mendengar, melihat dengan sifat Al-Hayyu? Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Bila disebut Al-Hayyu, seolah-olah kita menyebut semua sifat zatiyah. Sifat zatiyah maknanya sifat yang tidak boleh pisah dengan Allah. Sifat
yang tidak perlu kepada kehendak Allah. Itu lebih tepat. Sifat zatiyah, sifat yang tidak perlu kepada kehendak Allah. Ustaz buat contoh mudah. Ustaz boleh mendengar, Ustaz boleh melihat, Ustaz masih ada ilmu. Ada kaitan tak melihat, mendengar ilmu dengan hidupnya Ustaz? Ada kaitan tak? Bila seseorang yang hidup ditarik rohnya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ada tak terkadang-kadang matanya masih lagi terbuka? Tanyalah, ini berapa tuan? Berapa? Dia tak akan jawab. Dia tak akan lihat, karena kehidupan sudah berakhir. Berakhirnya kehidupan, berakhirlah cakap. Lidah tak rosak, gendang telinga tak rosak, mata tak rosak, ketiadaan hidup. Tidak ada semua sifat-sifat tersebut. Boleh faham maksud Ustaz? Bila disebut bahawa kehidupan Allah tak berawal dengan tiada, tak berakhir dengan binasa, beza dengan kita walaupun hidup. Kalau dah mula umur 60, 70, mata yang tadinya terang dah mula kabur. Betul tak? Dah mula pakai ini. Telinga dah mula pakai earphone atau semacam itu. Begitu juga ketika umur 30, 40, banyak ingatan, memori. Umur 60, 70 dah banyak hilang. Betul tak? Itu kehidupan padahal belum mati. Belum mati. Dah mula lupa. Allah Subhanahu wa ta'ala tak pernah lupa, tak akan mati. Betul tak? Sifat-sifat itu tu sangat sempurna di sisinya. Itu maksud. Bila kita memahami itu, tak ada istilah kita hendak menipu orang lain, hendak berniat tak elok pada orang lain. Sebab orang tak tahu, tapi Allah tahu segala-galanya. Dapat faham Ustaz? Ini yang kita maksudkan. Ibadat pada Allah tak akan sempurna bila kita tidak ada knowledge tentang Al-Asma'ul Husna. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nama Allah berikutnya Al-Alimu, yang maha mengetahui. Ia adalah salah satu nama dari nama-nama Allah. Ini mengandungi ilmu yang sangat sempurna, yang tidak didahului oleh kejahilan dan tidak pula diakhiri dengan kelalaian dan kealfaan. Allah berfirman dalam surat Taha ayat 52, Qala ilmuha inda rabbi fi kitab. La yadhillu rabbi wa la yansa. Musa menjawab, pengetahuan tentang itu ada di sisi Tuhanku di dalam sebuah kitab, yakni Lauh Mahfuz. Tuhan kami tidak akan salah dan tidak pula lupa. Ilmu Allah sangat luas, mencakupi segala sesuatu, sama ada secara global atau terperinci, sama ada yang berkaitan dengan perbuatannya Allah atau perbuatan makhluknya. Semua Allah tahu. Firman-Nya, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Wa la habbatin fi zulumatil ard
wala ratbin wala yabisin illa fi kitabim mubin. Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang gaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri. Dan Dia mengetahui apa yang di daratan dan di lautan. Dan tidak ada sehelai daun pun yang gugur, melainkan Dia mengetahuinya pula. Dan tidak jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi. Dan tidak suatu pun yang basah atau yang kering, melainkan tertulis di dalam kitab yang nyata, Lauh Mahfuz. Ini gambaran tentang ilmu Allah. Itu sebabnya Dia dipanggil atau memberi namanya Al-Alim, yang di dalamnya ada sifat Al-Ilmu. Nama Allah berikutnya sebagai contoh Ar-Rahman. Tolong ikuti: Al-Hayyu, Al-Alimu, Ar-Rahman. Ar-Rahman maknanya yang Maha Pengasih. Ia adalah salah satu dari nama-nama Allah. Nama ini mengandungi rahmat, kasih sayang Allah yang sangat sempurna dengan sangat luas rahmatnya. Ini sebagaimana firman Allah, wa rahmati wasi'at kulla syai' fasa'aktubuha lilladzina yattaquna wa yu'tuna az-zakah walladzina hum biayatina yu'minun. Dan rahmatku meliputi segala sesuatu, maka akan aku tetapkan rahmatku untuk orang-orang yang bertakwa, yang menunaikan zakat, dan orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang layak mendapat rahmat Allah. Kebaikan yang terkandung di dalam nama-nama Allah. Ustaz ulang, kebaikan yang terkandung di dalam nama-nama Allah itu adalah jika ditinjau dari nama tersebut secara berasingan. Namun demikian juga nama Allah disebut secara bergandengan dengan namanya yang lain, maka penggabungan itu membawa makna kesempurnaan di atas kesempurnaan. Apa maksudnya? Hadirin dan hadirat, tadi kita sebut secara berasingan Al-Hayyu, As-Sami'u, Ar-Rahmanu. Setiap nama Allah itu ada tak mengandung makna kesempurnaan, sempurna belaka? Tetapi bila nama Allah disebut bergandengan, dia membawa makna ekstra, kesempurnaan di atas kesempurnaan. Ini sebagai contoh, tolong ikuti: Al-Azizul Hakim, yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Sebagaimana penghujung ayatul kursi, wa huwal aliyul azim, dia maha tinggi lagi maha agung. Betul tak dalam Al-Quran sangat banyak nama Allah disebut bergandengan? Yes. Nah, penjelasannya, di dalam Al-Quran sungguh banyak disebut oleh Allah dua namanya itu secara bersama atau bergandengan. Setiap nama tersebut masing-masingnya membawa makna yang sempurna, yaitu sifat keperkasaannya. Di dalam namanya Al-Aziz, maha perkasa, dan sifat kebijaksanaannya di dalam namanya Al-Hakim, maha bijaksana. Himpunan dua nama Allah tersebut menunjukkan kesempurnaan yang lain pula,
Yaitu keperkasaan Allah itu bergandengan dengan kebijaksanaan. Jadi keperkasaan Allah itu tidak sedikit pun didorong oleh sifat penzaliman, penganiayaan dan penyalahgunaan kuasa. Wujud tak di kalangan pemimpin atau mana-mana leader mentang-mentang dia anggap dirinya besar lalu dia salah gunakan kuasa? Muncullah sifat zalim, tapi Allah tidak. Dia perkasa, tapi dia tidak ada sifat zalim. Itu maksudnya. Jadi keperkasaan Allah itu tidak sedikit pun didorong oleh sifat penzaliman, penganiayaan dan penyalahgunaan kuasa. Sebagaimana terkadang-kadang sikap itu muncul dari para pemimpin yang perkasa dari kalangan makhluknya. Demikian juga dengan sifat kebijaksanaannya. Sesungguhnya hukmuhu, hukumnya atau ketentuannya, dan hikmatuhu, dari perkataan Al-Hakim itu, nama Allah Al-Hakim. Apa makna Al-Hakim? Maha. Rupanya di dalam nama Allah Al-Hakim ada dua sifat, Al-Hukmu dan Al-Hikmah. Al-Hukmu maknanya Allah itu membuat hukum. Satu lagi hikmah. Di dalam Al-Hakim itu kebijaksanaan. Ia memberi makna hukumnya atau ketentuannya dan hikmatuhu, kebijaksanaannya, bersamaan dengan keperkasaannya yang sangat sempurna. Dan hal ini berbeza dengan hukum dan kebijaksanaan makhluknya yang kedua-duanya senantiasa saja dilanda dan dicemari oleh kehinaan dan kerendahan. Dia perkasa, dia juga bijaksana. Terdapat tak di dalam kehidupan sehari-hari seseorang bijaksana, tapi dari segi tubuh badannya dia tidak perkasa? Betul tak? Dan wujud tak orang yang kelihatannya perkasa tetapi kurang bijak? Bagi bapa-bapa, Ustaz tak mention ibu-ibu ya, yang suka wrestling, ada tak wrestler yang besar badannya boleh dikalahkan oleh wrestler yang kecil? Ada tak? Dia perkasa badannya tapi kurang cerdik. Boleh faham maksudnya? Allah dah perkasa, bijaksana pula. Dapat faham tak? Manusia kadang-kadang bijak tapi dia tak perkasa. Manusia kadang-kadang perkasa tapi dia tak bijak. Tapi Allah tidak begitu. Itu maksudnya. Keperkasaan Allah diikuti bijak pula. Betul tak? Dia membawa makna sempurna di atas kesempurnaan. Itu maksudnya. Kita boleh buat contoh yang lain. Ustaz buat contoh. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ada apa nama Allah di situ? Sami, Basir. Kata Imam Al-Qurtubi, setiap nama Allah yang Allah sebut pada penghujung ayat mesti ada relevannya dengan kandungan ayat. Wa huwal aliyul azim, dia maha tinggi lagi maha agung. Penghujung ayatul kursi. Betul tak? Semua Allah sebut sebelum itu menunjukkan ketinggian dan keagungan Allah. Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Maha hidup, mengurus makhluk terus menerus tanpa henti. Dia tidak ngantuk, dia tidak tidur. Miliknya segala yang di langit, segala yang di bumi. Dan tidak ada yang dapat memberi syafaat di akhirat tanpa izinnya. Seterusnya. Kursinya seluas langit dan bumi. Tidak berat baginya memelihara langit dan bumi. Lalu dikatakan dia maha tinggi lagi maha agung. Wajar tak?
Kalau dah macam itu sifatnya, wajar tak dikatakan dia maha tinggi lagi maha agung? Berbalik pada ayat 1 surat Al-Isra yang Ustaz baca tadi. Maha suci Allah yang telah mengisrakan hambanya pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah kami berkati sekitarnya, supaya kami perlihatkan kepadanya Muhammad sebahagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Allah maha mendengar lagi maha melihat. Apa kaitannya Allah maha mendengar lagi maha melihat? Kata ulama tafsir, begitu balik ke Mekah, memberitahu masyarakat Mekah, tadi malam aku telah Isra dan Mi'raj. Habis Isya berangkat dari Mekah menuju Palestin, kemudian langit pertama hingga ketujuh, Sidratul Muntaha menemui Allah. Kemudian aku baru balik tadi sebelum subuh. Apa reaksi penduduk Mekah? Mereka dengar. Kata ulama tafsir, sambil mendengar, mereka berbisik-bisik sesama mereka, penipunya Muhammad. Kemudian mereka di balik rakan-rakan mereka berselindung sebut, Muhammad dah sinting, Muhammad dah sewel. Apa yang dia sebut baginda tak dengar. Apa yang dia isyaratkan Nabi sewel, Nabi tak nampak. Sesungguhnya Allah maha mendengar lagi maha melihat. Dengar tak Allah apa yang dia komen Muhammad itu sewel? Nampak tak Allah apa yang diisyaratkannya? Itu kata ulama tafsir. Boleh faham tak? Semuanya ada makna di balik nama Allah bila digandingkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita berpindah ke kaedah yang kedua. Kaedah yang pertama, semua nama-nama Allah adalah husna belaka. Apa makna husna tadi? Sempurna belaka. Nah, bila nama Allah itu digandingkan, betul tak menambah lagi kesempurnaan? Yes, itu kaedah pertama. Kaedah yang kedua, nama-nama Allah adalah alam dan ausaf. Ustaz sengaja letakkan istilah yang asal supaya kita boleh faham. Kemudian kita jelaskan kemudian. Sebab kelebihan bahasa Arab ini, dia satu kata susah mau diterjemahkan dengan satu kata kita. Contoh yang paling mudah, takwa lah. Betul tak? Takwa tak boleh dikatakan takut. Takut salah satu sifat takwa. Salah satu sifat takwa termasuk tak juga berani? Jadi macam mana kita nak letakkan takwa itu kepada takut saja? Tak boleh. Itu sebabnya definisi yang sangat singkat dan paling singkat tapi komplit, takwa menurut Sayyidina Ali, buat apa yang Allah suruh dan lihat begitu panjang daripada perkataan takwa saja. Jadi alam dan ausaf, nama-nama Allah adalah a'lam, iaitu bentuk jamak bagi alam. Alam pula maknanya nama diri. Nama diri. Nama-nama Allah adalah a'lam jika ia menunjukkan kepada zat Allah. Nama-nama Allah adalah alam bila merujuk kepada zat yang satu. Siapa dia zat yang satu? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman, dia adalah sifat bagi Allah, nama bagi Allah. Ar-Rahim, dia adalah nama bagi diri yang satu Allah. Al-Aziz, dia adalah nama bagi diri yang satu Allah. Semuanya
merujuk kepada diri yang satu. Itu sebabnya kata Ibnu Rajab, definisi Allah sama ada kita sebut apa itu Allah, bila ditanya sekedar jawab Tuhan, tak betul. Nanti anak dan cucu kita jadi confused. Kawannya di tadika, di sekolah rendah, juga kata dia ada Tuhan. Itu berhala, dia panggil Tuhan juga. Kita pula kata Allah itu Tuhan. Akhirnya akan muncullah kelak generasi yang beranggapan semua agama sama. Pluralisme. Betul tak? Oleh sebab itu, apa dia definisi Allah? Pertama, definisi Allah, Allah adalah Tuhan yang wajib disembah. Mesti ada kata-kata yang berhak disembah. Definisi ini boleh kita lihat pada awal ayatul kursi. Allahu la ilaha illahu. Allah adalah titik dua, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Betul tak? Allah itu adalah Tuhan yang berhak disembah. Kalau ada kawan-kawan yang mengatakan itu berhala Tuhan, ini Tuhan, ini Tuhan, tak apa. Tapi bagi kita, dia bukan Tuhan yang berhak disembah. Boleh faham tak? Makna kedua Allah. Allah adalah zat yang menjadi rujukan semua sifat-sifat yang sempurna. Allah adalah zat yang menjadi rujukan segala sifat yang sempurna. Okey, Allah sudahlah dikatakan tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Al-Hayyu, Maha hidup Dia. Merujuk ke mana hidup itu? Kemana rujuknya sifat Maha hidup itu? Kepada Allah. Al-Qayyum, kepada siapa? Allah. Tidak ngantuk Dia. Siapa Dia yang tak ngantuk? Allah. Tidak tidur Dia? Allah. Oleh sebab itu kita boleh tidur, asal jangan dalam kelas. Yang tak boleh tidur hanya Allah saja. Yang tidak ngantuk hanya Allah saja. Bagi ustaz, yang datang kelas dalam keadaan ngantuk lebih baik daripada tak datang. Miliknya segala yang di langit dan di bumi. Miliknya, nya siapa? Betul tak merujuk kepada Allah. Kursinya seluas langit dan bumi. Nya siapa? Allah. Itu sebabnya Allah, Al-Asma'ul Husna adalah alam. Bila dia merujuk kepada zat yang satu. Boleh faham? Itu maksudnya. Nanti awsaf lain lagi. Ini sekarang kita nak jelaskan dulu apa makna alam atau a'lam. Dan nama-nama Allah adalah awsaf. Nah, ini awsaf pula. Awsaf adalah jamak dari sifat. Jika ia menunjukkan kepada makna. Nah, jika menunjuk kepada zat yang satu, nama itu dipanggil alam. Bila merujuk kepada makna, nama itu mengandung makna sifat. Apa bezanya Ustaz? Begini. Jadi menurut tinjauan pertama, ia menunjuk kepada zat yang satu, yakni Allah. Sedangkan menurut tinjauan kedua, ia menunjukkan makna yang berbeza. Betul tak? Ar-Rahman sama tak dengan Al-Aziz? Dari sudut makna, walaupun merujuk kepada zat yang satu, Ar-Rahman Allah, Al-Aziz Allah, tapi Ar-Rahman dan Al-Aziz beza atau sama maknanya? Bila disebut, ditinjau dari sudut makna, dia jadi awsaf, sifat. Bila dirujuk, semua nama itu merujuk kepada zat yang satu, dia dipanggil alam. Boleh faham? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Sedangkan menurut tinjauan kedua pula, ia menunjukkan makna yang berbeza, yakni setiap nama Allah mengandung maknanya yang tersendiri secara khusus. Umpamanya nama-nama Allah berikut: Al-Hayyu yang maha hidup, Al-Alimu yang maha mengetahui, Al-Qadiru yang maha berkuasa, As-Sami'u yang maha mendengar. Nama-nama tersebut walaupun mempunyai makna berbeza, namun kesemuanya adalah nama bagi diri atau zat yang satu, yakni Allah Subhanahu wa taala. Tinjauan di atas yakni nama-nama Allah itu adalah Al-A'lam, satu nama, dan Awsaf, sifat-sifat, adalah berdasarkan petunjuk Al-Quran. Ini bukan reka-reka. Quran mengisyaratkan begitu. Tolong ikuti dua ayat ini. Wa huwal ghafurur rahim wa rabbul ghafuru dzur rahmah. Dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Ar-Rahim dengan makna maha penyayang. Dan Tuhanmu lah yang maha pengampun lagi mempunyai rahmat. Zur rahmah, lagi mempunyai rahmat. Dua ayat ini memperkuat hujah dan ketentuan di atas. Ayat kedua, Zur rahmah, yang mempunyai rahmat, menunjukkan makna yang terkandung di dalam nama Allah Ar-Rahim, yang maha penyayang, pada ayat pertama. Jadi Ar-Rahim bukan hanya Ar-Rahim, tetapi di dalam Ar-Rahim itu ada sifat Allah mempunyai rahmat. Al-Aziz, Allah punya Al-Izzah, iaitu keperkasaan. Al-Hakim, Allah mempunyai hikmah, kebijaksanaan. Al-Hayyu, Allah mempunyai sifat Al-Hayat. Kiaskanlah. Ustaz hanya buat contoh satu, dua, tapi kiaskanlah. Maknanya, di dalam setiap nama Allah, ada tak sifat di dalamnya? Dulu kita ada sebut, adalah mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, lalu dia tidak membawa sifat yang ada dalam nama tersebut. Al-Hayyu, Allah maha hidup. Betul tak mustahil Allah itu mati? Mestilah Allah hidup. Kalau Allah katakan As-Sami'u, mustahil Allah pekak. Kalau Allah mengatakan dirinya Al-Mutakallim, maha berkata-kata, mustahil dia bisu. Itu makna. Di dalam nama ada Awsaf. Nama Allah juga Alam. Alam bila merujuk pada zat yang satu, yakni Allah. Nama Allah Awsaf bila dia merujuk kepada makna yang berbeza. Para cendekiawan bahasa sependapat, tidak dikatakan seseorang itu Al-Alimu, orang yang mengetahui, melainkan jika dia memiliki ilmu. Dan tidak dikatakan seseorang itu As-Sami'u, orang yang mendengar, melainkan jika ia memiliki pendengaran. Dan tidak dikatakan seseorang itu Al-Basiru, orang yang melihat, melainkan jika dia memiliki penglihatan. Hakikat ini adalah sesuatu yang tidak boleh dipertikaikan lagi. Berdasarkan ketetapan di atas, maka nyatalah kesesatan Ahlut Ta'til. Tolong ulang. Ahlut Ta'til. Maksud Ahlut Ta'til, golongan yang menafikan sifat-sifat Allah. Golongan yang tak percaya Allah ada sifat yang terkandung di dalam sifat, yang terkandung di dalam setiap nama Allah. Kononnya Allah tidak ada sifat di dalam nama Allah. Mereka hanya sebut Allah itu ada nama, tetapi Allah tak ada sifat. Mereka dipanggil dengan Ahlut Ta'til. Cuba dengar apa kata mereka. Ini yang bercanggah dengan fikiran yang waras. Innallaha sami'un bila sama'. Sesungguhnya Allah maha mendengar, tetapi tanpa sifat mendengar. Ini dia Ahlut Ta'til. Innallaha basirun bila basar. Sesungguhnya Allah maha melihat, tetapi tanpa melihat sifat melihat. Tanpa sifat melihat. Innallaha azizun bila izzah.
Sesungguhnya Allah Maha Perkasa tetapi tanpa sifat keperkasaan. Demikian seterusnya. Nah, kalau begitu timbul tanda tanya. Kalau Allah Maha mendengar, lalu dengan apa dia mendengar? Kalau bukan dengan sifat? Mereka jawab, dengan zatnya. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak. Zat Allah lain, nama Allah lain. Di dalam nama ada sifat Allah. Zat satu, sifat boleh banyak tak? Boleh. Mereka membuat dakwaan demikian dengan alasan kononnya, jika kita sabitkan atau tetapkan adanya sifat-sifat itu pada zat Allah, maka itu bermakna akan berbilang-bilang pula lah zat Allah. Dan sudah pasti hujah atau alasan seperti ini tidak boleh diterima, sama ada menurut dalil sama'i, iaitu pendengaran, ataupun menurut dalil akli, akal yang sejahtera. Bila dikatakan Allah itu ada nama sekian banyak, Allah pula membawa sifat di dalam setiap nama, itu bermakna Allah itu jadi berbilang-bilang. Hadirin dan hadirat, pada manusia saja, pada seorang manusia saja, boleh tak memiliki sampai 5-10 sifat? Boleh tak? Pak Janggut yang handsome, yang pemurah, yang penyabar, yang pemaaf, itu saja dah 3-4 dah. Pak Janggutnya seorang. Jadi macam mana kita kata Allah itu bila ada sifat maka berbilang-bilang? Tak. Secara logik saja tak masuk di akal. Ini belum lagi kita bawa dalil sama'i. Dalil sama'i maknanya dalil yang berasaskan apa yang kita dengar dari Quran atau sunnah Nabi. Adapun menurut dalil sama'i, karena Allah sendiri telah mensifati dirinya dengan bermacam-macam sifat, seperti dalam firman-Nya, tolong ikuti, inna batsya rabbika la syadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id, wa huwal ghafurul wadud, zul arsyil majid, fa'alul lima yurid. Sesungguhnya azab Tuhanmu benar-benar keras. Sesungguhnya dialah yang menciptakan makhluk dan dari permulaan dan menghidupkannya kembali. Dialah yang maha pengampun, lagi maha pengasih, yang mempunyai arasy, lagi maha mulia, maha kuasa berbuat apa yang dikehendakinya. Di dalam ayat ini Allah mensifati dirinya dengan bermacam sifat. Sedangkan zat yang disifati tetap satu atau Maha Esa, yakni Allah. Dan berbilang-bilang sifat tidak sama sekali menunjukkan berbilang pula zatnya. Demikian juga menurut dalil akli, iaitu akal yang sejahtera, bahawa adanya beberapa sifat tidak semestinya menunjukkan zat yang berbeza, sehingga mendakwa kononnya zatnya mesti berbilang. Nama-nama atau al-asma, bentuk jamak al-ismu yang artinya nama, mempunyai ciri-ciri khas yang dengannya ia menjadi berbeza dengan al-af'al, bentuk jamak bagi al-fi'lu, perbuatan, dan al-ahruf, bentuk jamak bagi al-harfu, maknanya huruf. Ustaz jelaskan sedikit. Dalam bahasa Arab, perkataan dalam bahasa Arab 3 sahaja. Isim, tolong ikuti. Fi'il, huruf. Isim, noun. Kursi, meja, dinding, lampu, rumah, masjid, istana, isim. Fi'il, kata kerja. Kata kerja. Pergi, makan, minum dan lain-lain. Kata kerja. Verb. Huruf, keterangan. Sama ada fi di dalam, ila kepada,
Apalagi wa maknanya dan, semua kemudian itu huruf. Jadi bahasa Arab yang sekian banyak ini, dia terdiri dari 3 jenis perkataan sahaja. Dikategorikan fi'il, kalau tak fi'il isim, kalau tak isim huruf. Bahasa Arab senang saja, 3 saja. Dan sudut pembahagian itulah mudah diingat, mudah diingat. Nah sekarang Al-Asma'ul Husna, dia bukan fi'il dan bukan huruf. Betul tak? Nama pun Al-Asma' plural dari isim. Al-Asma' itu jamak dari isim. Sudah jelas dia itu bukan huruf dan dia juga bukan fi'il. Boleh faham sampai situ? Nah, menjadi ketentuan dalam kaedah bahasa Arab, bila disebut isim, noun, dia ada ciri-ciri tersendiri yang tak ada pada huruf dan fi'il. Ini dia yang Ustaz coba tidak sebut. Adapun tanda-tanda isim, kata benda ada 5. Iaitu, boleh dimasuki alif lam ma'rifah. Contohnya, Sabbihisma rabbikal a'la. Sabbihisma rabbikal a'la. Sucikanlah nama Tuhanmu yang paling tinggi. A'la itu dia dimasuki oleh alif lam. Al-a'la. Yang kedua, boleh menerima tanwin. Semua kita tahu tanwin baris 2. Depan ke, atas ke, atau bawah. Salamun qawlam min rabbir rahim. Kepada mereka dikatakan salam sebagai ucapan selamat dari Tuhan yang Maha Penyayang. Betul tak? Salamun itu adalah nama Allah. Dia ada mon, salamun. Rabbin juga, rahimin juga. Itu makna tanwin. Baris 2. Yang ketiga, boleh dimasuki ya nida. Ya maknanya wahai. Nida maknanya panggilan, seruan. Ya Muhammad, ya Aziz, ya Rahman, itu ya. Dia boleh, huruf tak boleh. Tak panggil macam mana? Ya waw, ya fi, ya ila. Tak. Ya syariba, wahai minum. Tak boleh. Yang boleh ya syarib, wahai orang yang minum. Ya syariba tak boleh. Syariba itu fi'il. Jadi ya Hanafi, karena Hanafi isim, nama, noun. Ini yang kita tadi sebut. Bila kita memanggil Allah dengan Al-Asma'ul Husna, kita akan panggil, tolong ikuti, Ya Hayyu, Ya Qayyum, wahai yang maha hidup dan wahai yang maha berdiri sendiri. Yang keempat, boleh dimasuki huruf jar. Huruf jar maknanya huruf yang jika dia berada di depan noun, membuat isim itu berbaris di bawah huruf akhirnya. Ini contoh. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Dan bertawakallah kepada Allah yang maha hidup, kekal, yang tidak mati. Mana nama Allah? Al-Hayyi. Dia boleh dimasuki ala di depannya. Alal Hayyi. Jadi terhadap fi'il dan huruf tak boleh. Tapi terhadap isim boleh. Dan yang kelima, makna nama menjadi mahmul alaih. Makna nama disandarkan kepadanya. Contoh, Ar-Rahmanu
Fas'al bihi khabira. Dialah yang maha pemurah, maka tanyakanlah kepada yang lebih mengetahui, yakni Muhammad, tentang dia. Makna asma husna mesti memiliki salah satu tanda dari tanda-tanda isim tersebut. Dalil bagi syarat ini adalah firman Allah. Tolong ikuti. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Hanya milik Allah al-asmaul husna, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut al-asmaul husna itu. Qul id'ullah awidur rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Katakanlah, serulah Allah atau serulah Ar-Rahman dengan nama yang mana saja kamu seru. Dia mempunyai al-asmaul husna, nama-nama yang baik. Di dalam ayat di atas Allah berfirman, walillahil asmaul husna. Pada ayat di atas Al-A'raf 180. Pada Al-Isra 110 pula Allah menyebut falahul asmaul husna. Allah tidak berfirman dengan ungkapan walillahil awsaful husna, dan hanya miliknya sifat-sifat yang baik. Allah tidak sebut begitu. Tapi Allah sebut walillahil awsaf atau asma. Allah memiliki nama-nama yang baik. Allah tidak menggunakan ungkapan walillahil awsafil husna. Bagi Allah sifat-sifat yang mulia, Allah tak gunakan istilah itu. Juga Allah tidak gunakan ungkapan walahul awsaful husna, milik Allah sifat-sifat yang baik. Juga tidak gunakan falahul af'alul husna, Allah memiliki perbuatan-perbuatan yang baik. Nah, penjelasannya macam ini. Mengapa disebut al-asma, bukan al-af'al, perbuatan, bukan al-awsaf, sifat? Terdapat perbezaan yang nyata antara al-asma, nama-nama. Apa makna al-asma? Ada perbezaan al-asma yang maknanya nama-nama dengan as-sifat, sifat-sifat, atau al-af'al, perbuatan-perbuatan. Sifat senantiasa mengikuti mausuf. Apa makna mausuf? Yang disifati. Ini perlu sedikit renungan. Bila disebut sifat, sifat tak boleh berdiri sendiri. Dia mesti ada yang disifati. Namanya mausuf. Tolong ulangi. Mausuf. Sifatun mausuf. Sifat tak boleh berdiri sendiri. Oleh sebab itu, kita tidak boleh panggil sifat. Ya Rahmat, Ya Hayat. Kita mesti panggil Ya Rahim, bukan Ya Hayat. Ya Qodrat, tak boleh. Kita mesti panggil Ya Qadir. Betul tak? Qodrat itu tersirat sifat yang ada dalam Al-Qadir. Betul tak? Al-Qadir itu sifat atau nama? Nama. Kita tak boleh Ya Sama, Ya Basar, wahai melihat, wahai mendengar. Tapi kita mesti panggil Ya Sami, Ya Basir. Boleh faham? Macam itu. Ini penjelasannya. Sifat senantiasa mengikut mausuf yang disifati. Dan sifat tidak boleh berdiri sendiri. Al-ilmu, seperti al-ilmu, ilmu. Al-qudrat, kemampuan. Al-izzah, keperkasaan. Semua sifat tersebut hanya wujud jika ada zat yang disifatinya. Semua demikian juga al-af'al.
Kita juga tidak boleh panggil fi'il, perbuatan-perbuatan. Sebab jika hanya wujud, sebab ia, iaitu perbuatan hanya wujud jika ada pelakunya. Betul tak? Kalau sifat mesti ada yang disifati, bila perbuatan mesti ada yang melakukannya. Oleh itu, kita tidak boleh mengatakan Ar-Rahmat itu bersemayam di atas arasy. Ar-Rahmat itu adalah sifat yang bersemayam di atas arasy, rahmat atau rahman. Tolong ulang. Yang bersemayam di atas arasy, rahmat atau ar-rahman. Itu sebabnya bunyi ayat. Tolong ikuti. Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Allah yang maha pengasih bersemayam di atas arasy-Nya. Betul tak Ar-Rahman itu nama Allah, bukan rahmat? Kita juga tidak boleh mengatakan Al-Qudrat, kekuasaan telah menjalankan matahari. Tetapi Al-Qadir. Kita juga tidak boleh mengatakan Al-Ilmu, Al-Hikmatu, Al-Izzatu telah menurunkan Al-Quran. Tetapi yang menurunkan Al-Quran Al-Ilmu atau Al-Alimu. Yang menurunkan Al-Quran Al-Hikmatu, Al-Hakimu. Yang menurunkan Al-Quran Al-Izzatu atau Al-Azizu. Nah, Alhamdulillah, hal di atas sangat berbeza dengan Al-Asma'ul Husna, nama-nama yang paling baik yang menunjukkan zat yang dinamai dan sekaligus menunjukkan yang disifati dengannya, seperti Ar-Rahman yang maha pemurah, Al-Azizu yang maha perkasa. Dan hujah atau dalil yang lebih menguatkan lagi, karena kita disuruh agar nah, ini sebagai penguatkan lagi, kita disuruh agar berdoa dengan menyeru Allah, dengan menyebut nama-namanya. Ada tak? Fad'uhu biha. Kita boleh disuruh tak menyeru? Dan menyeru mestilah dengan menggunakan kata seru. Ya. Ya tadi boleh tak masuk pada fi'il? Tak boleh. Ya, dia adalah di antara ciri-ciri yang hanya boleh masuk pada isim. Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Wadud, Ya Razzaq. Betul tak? Hadirin dan hadirat, karena kita disuruh agar berdoa dan menyeru Allah dengan menyebut nama-namanya, dan hanya nama yang boleh dimasuki ya nida, wahai, sama ada secara zahir nyata seperti, tolong ikuti, Ya Rahman, Irhamni, wahai yang maha pengasih, kasihanilah aku. Atau mudmar, tolong ulangi, zahir, mudmar. Zahir maknanya ya itu disebut dengan nyata, Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Wadud. Atau mudmar, mudmar maknanya tersembunyi. Seperti umpamanya kita ada menyebut tak, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah. Tolong ulang. Ada ya tak? Tapi dalam terjemahan, wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia. Ada tak kata wahai? Itu namanya tersirat. Itu namanya mudmar. Berilah kami kebaikan. Al-Baqarah ayat 201. Hadirin dan hadirat, kita insya-Allah kita akan sambung. Ada lagi 6 kaedah-kaedah. Minta maaf ya, jangan terburu-buru. Alah, bila lagi Ustaz tak sebut satu-satu nama Allah. Ar-Rahim itu apa? Ar-Rahman. Menurut Ustaz, belajar kaedah lebih dahulu. Memahami itu nanti lebih senang. Betul tak? Kaedah ni formula. Formula. Kita bila belajar formula, senang memahaminya di belakang nanti. Hadirin dan hadirat, oh ya, sebagaimana minggu lalu kita ada umumkan, ada kotak tabung dakwah setiap 2 bulan. Bagi yang berminat silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.